Ziangh hoc se benx yietc nyungc longx haic nyei fuqv Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo lungh ndiev mienh. Maiv gunv mbuo benx haaix yiemc mienh, guai fai hngongx, butv zoih fai mienh, ndau wuov nyei mienh jomc mienh, mbuo yietc zungv duqv fih mbuoqc fih hnangv nzengc, maiv haaix dauh duqv gauh camv, maiv haaix dauh duqv gauh zoqc. Mbuo longc ziangh hoc haih ceix mbuo nyei maengc faaux fai haih zoux waaic mbuo nyei maengc. Meih longc ziangh hoc naaic gengh longc jienv haic. Meih longc nyei ziangh hoc setv mueiz daaih ceix meih faaux fai zoux waaic meih nyei maengc. Mbuo haih longc ziangh hoc zoux kuv sic, haih longc deix ziangh hoc zoux waaic sic. Ziangh hoc fih hnangv nyei. Meih haih longc zoux longx fai meih haih longc zoux waaic, yiem deix meih ganh ginv longc aqv, yiem deix meih ganh ginv zoux aqv. Meih longc ziangh hoc bun haaix nyungc camv jiex, meih bun cing wuov nyungc maaih jaax-zinh bun meih jiex. Meih dingc hnyouv zoux nyei longc nyei ziangh hoc naaic bun cing gorngv wuov nyungc maaih jaax-zinh bun meih. Haaix dauh funx haaix nyungc maaih jaax-zinh bun ninh, ninh ziouc siev duqv jeiv zoux wuov nyungc. Zeiz nyei daaih hnangv naaic. Se gorngv mbuo mingh zuangx biouv, mienh gorngv, O, ih zanc haaix nyungc haaix nyungc biouv wuov, ndau wuov nyei maaih jaax-zinh haic oc. Meih mbuo ndau wuov zuangx daaih nor, dingc hnoi duqv maaic duqv ndau wuov zinh aqv. Ni, haaix dauh ziouc oix njiec buonv njiec buonv njiec ziangh hoc njiec ziangh hoc, mingh wetv ndau mingh lorz, mingh ndongc haaix go mingh lorz ninh nyim yaac mingh caux duqv lorz ninh nyei nyim. Weic haaix diuc? Weic zuqc maaih jaax-zinh bun meih. Meih funx gorngv naaic maaih jaax-zinh bun meih, meih ziouc njiec buonv aqv. Meih ziouc siev duqv aqv. Buoqc zaangc yaac fih hnangv nyei. Se gorngv Tin-Hungh meih buatc buoqc zaangc nyei jauv longc jienv bun meih nor, meih ziouc siev duqv ziangh hoc yiem naaic. Meih siev duqv ziangh hoc yiem naaic bun cing gorngv naaic nyungc mv longc jienv bun meih. Se gorngv meih heuc mienh mingh meih biauv nyanc hnaangx, meih mbenc ziangx hnaangx, meih heuc mienh mingh meih biauv nyanc hnaangx, meih heuc wuov dauh lov, dauh lov gorngv, O, yie mv duqv kungx. Naaic bun cing gorngv, yie maaih ganh nyungc gauh longc jienv meih heuc yie mingh nyanc hnaangx wuov mi'aqv. Ganh nyungc gauh maaih jaax-zinh bun yie liuz, yie dingc mingh wuov. Mv baac se gorngv ninh funx gorngv meih heuc ninh mingh ninh biauv nyanc hnaangx naaic longc jienv haic bun ninh, lauh haic mv buatc meih aqv, lauh haic mv duqv caux meih jiu tong aqv, ninh ziouc zorqv da'nyeic nyungc hietv njiec, buatc meih nyei naaic donx hnaangx jaaix, ziouc siev duqv ziangh hoc daaih caux meih. Naaiv ziangh hoc fih hnangv nyei, yiem deix meih hnangv haaix nor longc, yiem deix meih hnangv haaix nor dingc. Ziangh hoc nyei zien jauv-louc. Ziangh hoc nyei zien jauv-louc. Zaah ganh taux meih longc ziangh hoc nyei jauv. Mv nzunc benx waac-zaangc. Jiex daaih wuov, meih hnangv haaix nor longc meih nyei ziangh hoc yiem haaix? Jiex daaih 1 hnyangx, 2 hlaax, 3 hlaax, meih longc ziangh hoc camv jiex mingh haaix bung? Naaic meih ganh.